Gyda'ch ni byddio. Holl y lleog ac yn hardwydd. Diolch am y cyfle yma unwaith eto i ddod i addoli. Diolch bod yna le i addoli ac i ganu, i wrando ar y gair, i glywed am ein hardwydd Iesu Grist. Bendithiau cyfan nawr yn dy enw. Amen. Wel, gadewch i ni ganu. Emyn rhif 61. Mae Duw yn llond pob lle, presennol ym mhob man. Y nesaf yw y fe o bawb at enaid gwan, wrth law o hyd i'w rando cri, nesau y Dduw sy'n dda i mi. Emyn 61. Croeso cynnes i'n gwasanaeth y prynol yma. Dyma'r coeddiadau. Nosiau yma, y 4 ar 15 o'r Ffennaf, mae ein cwrgweddi ni. Hefyd, dydd Sul nesaf, mae Dewi Higham yn pregethu. Yn ogystal â hyn, cofiwch cyfarfod Cymraeg yn y gynhadledd. Hefyd, mae lluniaeth ar ôl y gwasanaeth yn y neuadd. Emyn 486 nawr, tra ni cymeryd y casgliad ac yn canu ar ein heistedd. 486, o Iesu mawr, rho danian bir, i eiddyl gwan mewn anial dir, i'w nerthu drwy'r holl rwystrau si ar y ddyrus daeth i'r ganan fri. Oh
Darllen nhw'n o'r gair, Salm 46. Salm 46. Duw sydd noddfa a nerth i ni, cymorth hawdd ei gael mewn cyfyngder. Am hynny, nid ofnwn pe symudau y ddeiar, a phe treiglid y mynyddoedd i ganol y môr. Hio a therfysgu o'i ddyfroedd, crynu o'r mynyddoedd gan ei hymchwedd ef. Y mae afon, a'i ffrydiau a lawenhant ddinas Duw, cysygr preswylfeidd y goruchaf. Duw sydd yn ei chanol, nid ysgog hi. Duw a'i cynorthwya yn fore iawn. Y cenhedloedd a derfys asant, y teyrnasoedd a ysgogosant, fe aroddes ei lef toddodd y ddeiar. Y mae arglwydd y lluoedd gyda ni, y mae Duw Jacob yn amddiffynfa i ni. Dewch, gwelwch weithredoedd yr arglwydd. Pa anghyfanheddra a wnaeth fe ar y ddeiar. Gwna i refeloedd beidio hyd eithaf y ddeiar. Fe a ddryllia y bwa ac y dir y waifon. Fe a lusg y cerbydau a thân. Peidiwch a gobyddwch mae me fi sydd Dduw. Dyrchefur fi ymysg y cenhedloedd. Dyrchefur fi ar y ddeiar. Mae'r arglwydd y lluoedd gyda ni. Am ddiffynfa ni yw Duw Jacob. Amen. Gadewch i ni weddio. O arglwydd ein Duw, tro'n unwaith eto ato ti sydd o Dduw yn holl yn lluog ac sydd yn sofren dros bob peth. O Dduw, dyn ni'n dod o flaen yr un holl yn lluog, yr un sydd yn sanctaidd oll. Dyn ni'n dod o Dduw o flaen nerth a gallu yn ein harglwydd. A'n gofyn nawr o Dduw i ti ein daroswg ni yn dy bresenoldeb, i ti agosau a i ti fynegid ei hunan, a ti nesau ato ni ac dangos i ni o Dduw mawredd dy berson, a dangos i ni mawredd dy bridoleddau. O arglwydd, dyn ni'n gofyn nawr am wasanaeth fydd yn dod ar gwirionedd i'n calonau ni, a fydd yn dod yn calonau ni i addoliad, a byddwn ni'n gallu dy glodfori di ac dy addoli di yn yr ysbryd. Rho yr ysbryd glân, dyn ni'n gwyddio yn arbennig, fel yr fonwyd yr ysbryd glân ar y dydd arbennig na Pentecost. Ac ers hynny, mae'r ysbryd wedi bod yn symud yn yr eglwysi ac ar y bobl. A dyn ni'n gwyddio o Dduw y prynhawn y fydd yr ysbryd unwaith eto yn symud yn ein plith ni. A fydd yna anfon ychwanegol sydd yn ymestyn nerth Pentecost. A fydd yna bresenoldeb o Dduw. O Dduw, dyn ni'n gofyn i ti, achos ti o Dduw yw y presenoldeb arbennig sydd yn gallu trawsnewid bob oedfa a bob calon. Ti yw'r un sy'n gallu achub o Dduw, ti yw'r un sy'n gallu codi calon. Felly o arglwydd, dyn ni'n gofyn i ti, i'n cofio ni nawr y prynawn yma, yn gweld ein calonau ni, gweld yr angen sydd yna, bod ni'n driennus iawn o Dduw yn aml iawn. Ac yn wir, dyn ni'n driennus ym mhob achlysur mewn gwirionedd, ond o Dduw i ti i fod ac yn gyredig i ni yn bod ni'n bechaduriau gwael, i ti gofio o Dduw bod ni wedi golchi yn y gwaed ac wedi gwisgo yng nghyfiawnder Iesu Grist. Ac o Dduw bod hyn i gyd yn dderbyniol yn dy olwg di, taw dy fab di yw a gwaed yr Iesu ac cyfiawnder y mab o Dduw y cyfan yma. Dyn ni yn hawlio trwy dy ras di. A felly o Dduw derbyn ni yn Iesu Grist yn ni'n gofyn o arglwydd gyda'n desefiadau ni ac gyda'n haddoliad ni nawr y prynhawn yma. Ac bod y tywydd yn drwym ac yn drwm o Dduw, rho ysgamder i'n calonau ni, gwyddio o Dduw byddai'n calonau ni yn dyner ac yn ymateb o arglwydd i
yr agosau sydd yn yr ysbryd, fydd yna yr ysbryd yn agosau ar yr un llaw ac ar y llaw arall, fydd yn calon ni yn ymateb iddo fe. Ac fydd yna gyfarfod rhwng ni, a cyfarfod gyda Duw yn calon ni. O arglwydd, dyn ni'n gofyn i ti i ddod a llenwi'n calon ni gyda gogoniant ac gyda presenoldeb Duw. Mor lawd yn aml iawn o arglwydd yw ein calon ni. Ac yn aml iawn yn waith na hynny, mor dywyll maen nhw. Ac yn aml iawn mae pechod yn bodoli yn ein calon ni. O Dduw felly, dyn ni'n gofyn i ti i'n helpu ni ac i yrru allan bob pechod ac i ddod gyda nefol dan yn cymryd yn ni feddiant glân. O arglwydd, tyrd o Dduw, tyrd agosau ni, maddau o Dduw ein cyfilorni ni, maddau ein ffeleddau ni. Ac dyn ni'n gwyddio bydd heddi yn ddydd newydd i ni, ac byddwn ni yn troi tudalen ar falle siomdegaethau ac yn gweld o Dduw bod bywyd a gogoniant a bod llawenydd a bod na fendith yn ein harglwydd ac yn ein Duw. A byddwn ni yn mwy ofalus yn aros yn agos i ti, yn agos mewn ffordd, yn agos i'r fendith. A byddwn ni yn trigo ac yn aros gyda'r bendith. A byddwn ni ddim yn crwydro i ffwrdd mewn i'r tywallwch, le mae y diafol yn aros, ond yn lle hynny. A byddwn ni yn byw gyda y tangnefedd. Mae'r gair yn gweud bod tangnefedd yn yr Iesu, a fe yw tywysog tangnefedd. Felly o Dduw, caniatâd ein calon ni i gredu ac i ymateb. O arglwydd cyffyrdda ni, dyn ni'n gweddio. Dyn ni'n gofyn i ti o Dduw i ddod a roi rhyw stamp ar ein calon ni. Fyddwn ni o Dduw yn ymwybodol o dy bresenoldeb ac o arglwydd yn cael ein effeithio'n ddwfn ac cael profiad dwyfol. Gwyddio Dduw, bydd ein Cristnogaeth ni yn codi o'r iseldiroedd i'r mannau uchel hynny, le mae byw gyda buddigoliaeth a llawenydd sydd yno fe. Ac hynny o Dduw, fel y gwelwn ni yn y gair y prynhawn yma, dyn ni'n gwybod bod bywyd y saint a bywyd y Cristion yn llawn treialon. A mae dreialon dirigol a digon o Dduw i'n syddwn ni yn llwyr. Ac weithiau mae mwy na un o'r treialon yma, mae yna llawer yn dod gyda'i gilydd ac yn ddigon o Dduw i wangaloni ni. Ond o Dduw, ni'n gofyn i ti i'n helpu ni ac i ddod a fod yn gryfder yno ni. A byddwn ni yn byw yn y byd yma gyda ffydd a gyda cryfder sydd yn unig yn yr Iesu. Felly clew nawr ein gweddiau. Byddai'n gymorth i ni o Dduw. Bydd yr ysbryd yma yn bresennol ac yn siarad i'n calonau ni. Helpa ni byd o fod yn galon galed, ond yn hytrach o Dduw i fod yn dyner yn ysbrydol. Ac o Dduw fydd yna galon gyda ni fel calon Dafydd. Dafydd oedd mor ysbrydol yn ei galon. Byddwn ni Dduw yn ysbrydol fel fe ac eraill hefyd. Clyw nawr ein gweddiau, gofyn y cyfan yn enw Iesu. Amen.
Gewch ni ganu emyn 467 ar fôr tymheslog teithio'r wyf I fyd sydd well I fyw. Gewch ni sefyll I ganu. Gennych chi roiad Efengel Iowan, pennod 16 ac adnod 33. Ac yn arbennig y dywediad hynny, yn y byd goddrymder y gewch. Ond hefyd y dywediad sydd yn flaenorol, wrthych fel y caffech dangnefedd ynof yn y byd goddrymder y gewch. Eithir cymerwch gysur, mi fi a orchfygais y byd. Ond arbennig y dywediad hynny yn y byd goddrymder y gewch, ac os oes teitl i'r neges catalog Treialon fydde'r teitl. Felly dyma adnod yn y benod yma sydd ymhlith geiriau ola Iesu Grist cyn
iddo fe fynd i'r groes. Mae yna weddi yn y penod nesaf, wrth gwrs, ond dyma diwedd ei siarad gyda y disgyblion, ei eiriau o baratoad cyn iddo fe i fynd i'r ardd ac hefyd at y groes. Yn ddiweddar iawn, dyn ni wedi bod yn edrych ar y adnod yma yn y cwrs Saesneg, hefyd ar fore dydd Mawrth, ar y pryd hynny, edrychon ni ar Treialon a Gwrthryfnder, a dangos bod e'n brofiad cyffredin y saint, a eithon ni ar daith trwy yr ysgythyr, trwy y gair, a nodi y Treialon, mynd trwy bob person yn gallu meddwl amdano o dechrau diwedd y Beibl a sôn am y Treialon hynny. A gweld, dyna chi restr hir iawn. A mae rhywbeth tebyg i'w bwriad heddiw yn tro hyn, nid mynd trwy y bobl, ond mynd trwy penawdau, fel rhyw fath o gatalog Treialon. Fe edrychon ni ar enghreifftiau o Treialon teuluol, Treialon drygioni y byd, crwydro a bod heb gartref, fod yn bell o gartref, Treialon o ddirmig a gwrthodiad, Treialon o ddelio a pobl anodd, Treialon o fradychu, hefyd aniel a tlodi, a fod mewn perygl, Treialon a fod mewn perygl, fod yn unig, hefyd yn dianc am eich bywyd, erledigaeth, o fod o flaen llys, o ferthyrdod, a hefyd o bopeth, fod bopeth yn eich erbyn bon y bod, a ystyried hwnna hefyd, ac wrth gwrs fe wnawn ni ddiweddu gyda Treialon arbennig Iesu Grist. Ond i ddechrau gyda'r catalog yma o Treialon, a Treialon teuluol i ddechrau. Nawr, y teulu, un o bendithion Duw yw y teulu, ac hefyd mae'r teulu yn bictiwr o'r Efengil, bod Duw yn dad i ni, dyna iaith ni'n defnyddio, bod Duw yn dad i ni, a meibion Duw ydyn ni. Ond oherwydd y cwymp, mae yna dreialon a siomedigaethau mewn teulu, ac weithiau mae teulu'n gallu fod yn felltith hyd yn oed, ac yn anodd iawn. A fe welwn ni hyn gyda sawl teulu yn y gair, hyd yn oed y teulu cyntaf. A fe welwch chi fyna siomedigaeth addag Efa, gyda lladdedigaeth Abel, a Cain yn lladd ei frawd hynny yw. Ac hyd yn oed ychydig bach yn bellach, fe welwch chi hagor o dreialon teuluol yn hanes y dechrau, Abraham a Isaac a Jacob. Fe welwch chi fyna bod yna anghytuno teuluol yn hanes Ismael, enghraifft. Ac wedyn wrth gwrs fel Esau yn erbyn y wellus ei dad a'i rieni ac yn priodi i'r cenhedloedd. Ac wedyn hefyd Jacob hyd yn oed, meibion Jacob. Dyna chi anodd o hanes teulu Jacob a drygioni hynny yn erbyn un o'r brodyr, Joseph. Mae yna gwmpa mas, mae yna eiddigedd, mae yna ladd hyd yn oed yn hanes y teuluoedd yma. A mae sawl enghraifft arall, ond mae hyn yn ddigon i ni weld. Wel, wrth i ni ddechrau'r catalog yma, catalog o dreialon, mae bywyd teulu'n gallu fod yn anodd. Ond hefyd y byd, treialon y byd yma, drygioni y byd, pechod y byd. Ac weithiau mae'r tywyllwch mor dywyll, mae'n drech arno ni. Ambell i waith, mae yna gyfnod bach gwell i gael yn hanes y byd, neu mae diwygiadau ar y Efengil yn byw, ond yn aml iawn mae'n dywyll iawn, a felly oedd profiad Noa. Ac mor anodd bydde fe i Noa i godi yn y bore, ac i godi i mewn i'r tywyllwch ysbrydol. Bore ar ôl bore, blwyddyn ar ôl blwyddyn. A fydd yna drymder o fyw ymhlith pobl oedd yn blino Duw hyd yn oed, heb sôn am Noa. Ac hefyd, mae yna dreialon o fod yn unig, a mae unigrwydd yn brofiad anodd. Dwi eisiau disgrifio y pnawn yma
y reality y byd yma, y reality Treialon y byd yma. A mae unigrwydd yn brofiad cyffredin iawn, falle yn arbennig os ych chi'n was yr arglwydd, mae yna unigrwydd arbennig i fod yn broffed neu yn bregethwr. Felly oedd hanes Elias, oedd e'n ddigalon, os chi'n cofio, Elias yn mynd lawr fyna i mynydd Seina ar ôl delio gyda Jezebel. A wedyn wrth gwrs, Apostol Paul, mor enwog i ni, oedd e'n teimlo unigrwydd. Ac mae'n enghreifftiau i gael yn hanes yr eglwys hefyd, y rhai mwyaf poblogaidd fel Charles Haddon Spurgeon. Ac eto gymaint yn ei erbyn e, a oedd e yn unig iawn ar sawl y chlysur hefyd. Dyna yw hanes y bugail a hanes y proffwydi hefyd. Ond mae e yn brofiad cyffredin i'r saint yn gyffredinol. Ac fel mae dyn yn mynd yn henach, dych chi yn colli ffrindiau, ac mae'ch byd chi hefyd yn lleihau yn aml iawn, a mae hwnna'n dod gyda unigrwydd. A sawl person yn byw ar ben eu hunan ar ddiwedd bywyd. Fel y dywed yn llyfr y pregethwr, bach bywyd chi yn lleihau, a mae'n mor unig. A mae'n anodd yn y byd yma, yn dywe, gyda'r holl bethau yma. Y teulu gallu fod yn anodd, y byd yn anodd, ac unigrwydd hefyd. Chi'n gallu fod yn unig hyd yn oed yng nghanol pobl, achos bod neb yn edrych ar ôl eich chalon chi a chenau chi. Mor anodd mae'r pethau yma, dim ond dechrau ni y pnawn yma, gyda'r catalog yma. Hefyd, yn yr ysgrythur, fe welwch chi bod Treialon crwydro a bod heb gartref. Mae hwn yn rhywbeth cyffredin yn yr ysgrythur, y crwydro yma. Fe welwch chi'n hanes plant Israel yn yr anialwch, lle diflas iawn i grwydro, bydde anialwch. Hefyd, y tri enwog hynny, y tadau, Abraham, Isaac a Jacob, o'n nhw heb gartref. Oedd yna fywyd o fyw mewn pebyll, ac mae'n siŵr oedd hwnna'n blino nhw o bryd i bryd, dim lle i aros, byw ymlith pobl eraill, mewn mannau oedd yn berchen i bobl eraill, yn crwydro o le i le, ac yn ofni hefyd o bryd i bryd. A nid jyst bod dyn gallu bod yn crwydro heb gartref, mae'n gallu bod yn bell o gartref sydd yn brofio gwahanol to. A mae hwnna yn y gair hefyd, a hwnna yn rhywbeth cyffredin yn yr ysgrythur. Mae yna sawl profiad o alltud a ceithglyd yn y gair. Fe welwch chi profiad Israel eto yn yr Aifft ac yn Babylon. Eto fyna alltud a ceithglyd. Ac hefyd, wrth gwrs, yr enwog Dafydd yn amser Saul yn gyntaf, ac wedyn Absalom yn gorfod dianc ac gorfod fod yn bell o gartre a bell o di yr arglwydd. A mae gymaint o'r salmau yn mynegu hyn, un ar ôl y llall, gymaint nhw yn mynegu y profiad yma, yn arbennig salmau Dafydd am heraethu am di yr arglwydd, yn fod yn bell o'i gartre. Hefyd yn gysylltiedig â hynny, mae Treialon y fod yn bell yn dod â dirmig a gwrthodiad. Yn aml iawn mae astudion yn profi dirmig a gwrthodiad. Mae'r preswylwyr yn anfodlon ac yn drwgdybio hwynt. Nhw sydd yn berchen, mae'r rhain yn dod mewn, ac felly maen nhw'n estron ac ddim yn dderbyniol. Ac mae bywyd yn gallu bod yn greulon iawn. Mae'r edrychiad a'r troi ffwrdd yn gallu blino'r galon a lladd y galon hyd yn oed. Sawl enghraifft o hyn yn y gair. Profiad Israel yn yr Aifft, unwaith eto. Pobl yr Aifft yn erbyn nhw. Eto, Iddewon yn amser yn Babylon, fyna yn profi gwrthwynebiad, ac wrth gwrs, yr amser arbennig hynny, mae sôn yn y gair ym Mhersia hyd yn oed, gyda amser Mordecai ac Esther ar Iddewon, a dioddef atgasedd Haman. Ac felly, anodd yw profiad o cael eich gwrthod. Mae gwrthodiad yn rhywbeth sydd
yn erbyn popeth yn eisiau, ni eisiau cael ein derbyn am y gwrthodiad mor galed a mor greulon. A byd o wrthodiad yw i raddau helaeth. A wrth gwrs mae cymdeithas plant yn debyg iawn. Rhai sydd yn cael ei derbyn, rhai yn cael ei gwrthod. A fyna yw bywyd o dechrau a'r plant bach yn teimlo bod yn cael ei gwrthod a dim ffrindiau gyda nhw. Felly mae hefyd, brech chi'n oedolion hefyd. Ac mae hyn yn effeithio bob dyn, nid jyst astudion. A wedyn wrth gwrs, yn gysylltiedig â hwn hefyd, mae tlodi. Yn aml iawn mae tlodi yn dod i bobl sydd yn bell o gartre, ond mae tlodi yn dod beth bynnag. Eto yn amser Elias, roedd yna gyfnod arbennig o dlodi, ac hefyd amser Naomi a'i theulu. Jyst rhoi enghreifftiau chi o'r ysgythyr o dlodi, a pobl yn dioddau. Falle bod chi'n credu bod chi'n dioddau, a fi'n siŵr eich bod chi. Ond hefyd, mi eisiau dangos i chi, prynhawn yma, dioddau yw hanes sawl dyn. Ac wrth gwrs, dioddau oedd hanes a profiad yr eglwys fore. Oherwydd bod nhw gyda proffes a bod nhw'n Gristnogion, oedd y gymdeithas yn gwrthod nhw, a fydd yn anodd cael bywoliad ac yn anodd cael gwaith, ac felly fe fydde tlodi yn dod oherwydd ei ffydd. Oedd y pobl yr eglwys fore ar y cyfan yn bobl tlawd iawn, ac y pobl oedd yn dioddau mewn cymdeithas. A wedyn hefyd, Treialon o ddelio â pobl anodd, os allaf sôn â hyn yn sydyn iawn. Mae hwn yn brofiad i bob un o'n ni, ond falle arbennig i arweinwyr yn y gwaith, yr efengil, ac fel y proffwydi hefyd. Moses yw enghraifft da wrth gwrs, Moses yn yr anialwch gyda pobl war galed, stiff-necked, fel mae'n gweud yn y Saesneg. A bydde Moses yn blino siwr o fod, blino ar bobl. Nid hawdd delio gyda pobl anodd, a mae'n cael yr effaith o'ch gwangaloni chi a digaloni chi ac eich blino chi ac yn dod â chi lawr anodd. Hyd yn oed wrth i ni feddwl o'r arglwydd Iesu gyda'r disgyblion. Mor ymynyddgar oedd a mor blinedig oedd y disgyblion yn blino chi gyda'i diffyg ymateb ac eu twptra yn aml iawn. A wedyn symudwn ni mlaen i Treialon o frydychu wrth feddwl am Moses. Yn aml y bobl yn grwgnach, ond mwy na grwgnach o'n nhw'n brydychu fe. Oedd aml yn cael wrthwynebiad ac ymysodiad Cora, Dathan ac Abiram. Rhai enghreifftiau. Pobl yn troi yn erbyn ac isio ei lebyddio fe. Ac hefyd wrth gwrs Dafydd yn profi hyn, yn profi brydychiad gyda'i fab Absalom, ei fab ei hunan yn ei frydychu, fel y dywedodd Absalom o Absalom. Ac yn teimlo nid jyst colled Absalom, ond hefyd brydychiad Absalom hefyd. Mae'r gair mewn ffordd yn dweud wrthyn ni bod brydychu un o'r treialon mwyaf anodd. Byddwch chi'n agor eich calon i rywun yn ymddiried yn nhw, a maen nhw yn lle yn ymateb mewn cariad yn ôl ac ymddiriediaeth, maen nhw yn ymateb mewn drygioni, yn gwrthod chi mewn ffordd, yn gwrthod caredigrwydd ac yn ymateb gyda casineb a drygioni a neud drwg i chi. A mae'n brofiad anodd. Dyna oedd profiad Iesu Grist, wrth gwrs, gyda Judas. Judas yn brydychu y gwaredwr ei hun. A hyd yn oed gyda diafol, os chi'n yn ystyried y peth. A diafol yn brydychu yn erbyn y gogoniant a goleni. A'r brydychiad yw hanes dechrau pechod ac hefyd brydychiad yn hanes efengil Iesu Grist hefyd. A wedyn mae Treialon o fod mewn peryg. Rhain yn debyg iawn, ond yn wahanol iawn hefyd. A bod mewn peryg bywyd. Nid jyst bod chi'n cael eich siomia a bod chi'n cael eich blino, ond mewn peryg bywyd. Yn aml o pobl Diw mewn sefyllfa peryglus, torllong, môr tymhestlog. Welwch chi hynny gyda
Apostol Paul, hanes Jonah wrth gwrs, a hefyd y disgyblion ar fôr Galilea. Hefyd peryg o'r gleddyf, Dafydd gyda brenin Saul ar y gwaeaffon. Peryg y cleddyf ar gwaeaffon gyda Dafydd, gyda brenin Saul. A nid jyst peryg bywyd, ond yn aml iawn fe welwch chi gyda pobl Duw, bod nhw'n dianc am ei bywyd, yn gofod dianc o'r peryg. Ac mae yna hanes o Apostol Paul yn dianc, cael ei ollwng mewn basged dros muriau Damascus. A sawl enghraifft eraill o'r apostol yn dianc o gryfangau Phariseaid. A sawl peth gwaith hefyd. Treialon o erledigaeth. Erled mewn gwirionedd yw hanes y Beibl. Fe welwch chi gyda'r cenhedloedd yn erbyn pobl Duw i ddechrau, reit o dechrau. Fe welwch chi erlyd y proffwydi ac erlyd yr eglwys hefyd, yn eglwys difrifol iawn. Ac mae holl hanesion cynnar hefyd yn dangos y ddoi ochr o'r byd a'r saint a'r eglwys. Fe welwch chi Cain ac Abel, Cain yn erlyd Abel, Ishmael yn erlyd Isaac, Esau yn erlyd Jacob, hanes y brodyr Jacob, brodyr Joseph yn erlyd Joseph, a hefyd hanes Saul a Dafydd yn erlyd Dafydd. Achos y gwirionedd, achos Duw, hanes Iddewon a'r eglwys ac yn y blaen. Mynd ôl i'n hadnod ni, Ioan 16, adnod 33, yn y byd gothrymder a gewch. A Iesu'n gwybod yn union beth bydd yn digwydd, yn y byd gothrymder a gewch. Am sawl reswm, mae'r byd yn gwybedig, ond hefyd oherwydd y ffaith bod chi yn y bywyd. Hefyd, treialon o fod o flaen llys. Mae'r gair llawn o dreialon. Dyma chi catalog treialon. Ar o han i'n harglwyr Iesu Grist, gyda treialon y ddewon ar hefyd yr Rhufeiniaid, enghraifft mwy trawiadol bydde'r Apostol Paul o flaen Felix a Festus a brenin Agrippa yn y llys. Nid jyst mewn llys, ond hefyd mewn carchar. A sawl gwaith oedd Apostol Paul mewn carchar o ryw fath. A hefyd Pedr ac Ioan. A wedyn yn y Hen Testament, Jeremiah. Yn y Hen Testament, mewn Pydew. A Joseph hefyd, mewn Pydew hefyd. A weithiau, nid Pydew neu carchar, ond mewn ffwrnes o dan wedi dwymo 7 gwaith, fel Sadrach, Mesach ac Abednego a dioddau hynny. Dyma chi hanes pobl Duw a hanes y gair. Le bynnag ewch chi'n y gair, fe welwch chi ddioddau a treialon o ryw fath neu llall. Ac hyd yn oed ffai a llewod, fel Daniel hefyd. Gymaint o enghreifftiau. A wedyn treialon o ferthyrdod. Nid jes gwaredigaeth o hanes bob un, nid jes dioddau a dianc, o rhai yn marw. A rhai yn ferthyr. A fe welwch chi Steffan yn cael ei lebyddio, Ioan y Bydyddiwr yn colli ei ben, a'r Apostol Paul hefyd yn rhyw ffordd neu'r llall. A hefyd mae rhestr galeri a ffydd yn Hebreaid, penod 11, a'r adnod 37 yma, hwy, a lebyddiwyd, a dorwyd a llif, a demtiwyd, a laddwyd yn ferw a'r cleddyf, a gwydrasant mewn crwyn defaid a chrwyn geifr, yn ddiddym, yn gystuddiol, yn ddrwg ei cyflwr. Wrth gwrs mae un enghraifft arall ni heb sôn amdano, heb sôn am Iesu Grist, ond hwnna yw Job. Mae rhaid ni sôn am Job yn does. A dyna chi treialon o fod fel bethau popeth yn eich erbyn chi. A fe welwch chi fan hyn Job a'i holl treialon a ymysodiadau y diafol. A bob agwedd o'i fywyd yn dywyll, colli ei gyfoeth, colli ei teulu a colli iechyd. Dyna chi gatalog. Mae Job yn llyfr ar ben ei hunan, yn gatalog ar ben ei hunan. Yn Job, mae dioddef salwch a phoen corfforol, hefyd
digalondyd mewnol, a meddylion byddwn ni'n tybio, ac hefyd gyda Job tragedy a galar colled y teulu a meibion a merched. Hefyd Job yn colli ei gyfoeth, sydd falle wahanol i dlodi, mae tlodi un beth, ond mae colli beth sydd gyda chi. Does neb yn ei hoffi colli rhywbeth, a Job yn colli ei gyfoeth oll. Ac yn aml, rydyn ni'n teimlo fel Job, falle nid yn profi fel Job, dyn ni'n teimlo yn aml bod popeth yn ein herbyn ni, ac yn teimlo bod pwysau byd arno ni. Ac yn arbennig, os o profon ni wrthwynebiad ysbrydol ar gallu'r tywyllwch. Gwendwch ar y geir yma yn y ffesied o blegyd nid yw ein hymdrech ni yn erbyn gwaed a'ch cnawd, ond yn erbyn tywysogaethau, yn erbyn awdurdodau, yn erbyn bydol liw iawdwyr, tywyllwch y byd hwn, yn erbyn y drygau ysbrydol yn y nefolion lefoedd. Y diafol hynny yw. Bod y diafol ar ysbrydion drwg yn ein herbyn ni. Nid jyst bod bywyd yn ein herbyn ni, ond mae'r diafol yn ein herbyn ni. Nawr wrth gwrs gyda'r catalog yma, pa effaith mae'n cael arno ni. Mae'n bosib bod ni'n digaloni a gwan galoni wrth ystyried dyma chi hanes pobl Duw a dyma chi hanes ni. Ac i wedi gwir, dwi heb sôn am bob treial yn y Beibl. Mae sawl un arall wrth gwrs, a mae'r rhestr jyst mor hir ar un dwi'n newydd rhoi. Ond chi'n gwybod, dwi'n credu bod e'n gysur i wybod, ac hefyd yn helpu ni wybod bod ni ddim ar ben ein hunain. Os y'n ni'n dioddau yn y byd yma, os y bywyd yn anodd, mae'n gyson a bywyd y Cristion. Mae'n brofiad cyffredin iawn. Nid rhywbeth estron yw e, ond rhywbeth cyffredin a rhywbeth i ddisgwyl yw e. Mae'r gair yn sôn am hynny. A falle bod bywyd yn iawn i chi ar y foment, a bod chi ddim eisiau clywed am Treialon, a ddim eisiau clywed bod tebygrwydd o Treialon i ddod. Ond i'r rheini sydd yn dioddau, mae e'n help i glywed bod eraill wedi dioddau hefyd. A bod y profiad yma ddim yn rhywbeth anghyffredin, ond yn rhywbeth cyffredin iawn. Gwrandwch eto ar y gair, 1:4 adnod 12. Anwylid, na fyddyd ddeithar gennych am y profiad tanllyd sydd ynoch. Ar hwn a wneir profedigaeth i chi, fel petai, fel bai peth dieithr yn digwydd i chi. Pidwch yn meddwl taw peth dieithr sydd yn digwydd i chi. Mae'r arglwydd yn gweud yn ein hadnod ni, yn y byd yma, fe gewch chi othrymder. Dyna yw y byd yma. A mae'n helpu i wybod bod y bywyd Cristnogol yn frwydr. A'n lle bod chi'n disgwyl bywyd hamddenol, os chi'n disgwyl frwydr, mae'n help i ymdopi ac i ymateb i'r byd yma. Ond nodwch hefyd, yn ein hadnod ni, nid just Treialon yw bywyd, mae'r arglwydd wedi addo. Oherwydd mae'n gwybod mor anodd yw bywyd y Cristion. Mae'n gweud fel y caffech dangnefedd ynof yn y byd, gothramder ag ewch, fel y caffech dangnefedd ynof. Ac yn Iesu Grist, ni'n profi tangnefedd yn nghanol y gothramder yma. Dyna yw bywyd ni, a bywyd y Cristion. I ni ddeall y bod ni mewn byd anodd, a anodd yw bywyd, ond mae tywysog tangnefedd yn ein calon ni, bod Iesu yn ein calon ni. Ac os oes presenoldeb agos, fydd na dangnefedd mwy os yw e'n agos. A'r gyfrinach yw hyn, yw adnabod e, yw gerdded gyda fe. Os ych chi'n agos i'r Iesu, fe gewch chi y tangnefedd a'r heddwch yma mae'n sôn amdano. Ac o bryd i bryd, mae'n gallu dweud wrth y môr gostega ddistawa. Mae'n gyfaill i ni. Ac i gofio hynny, mae bresenoldebau yn gysur, ac mae'n gallu siarad i'r môr a'r i'r gwynt, gostega ddistawa. Does neb arall gallu gwneud hynny? Nagos. Chi feddwl am hynny nawr yn mynd bach. Does neb arall gallu gwneud hynny. Dyn ni gyd yn y byd yma, byd anodd i'r angredadyn,
yn nerth y diafol. Bydd anodd i Cristion a diafol yn ei erbyn, ond mae Duw gyda ni. A mae Duw yn gallu helpu ni fel neb arall. Mae Iesu yn gallu helpu ni. Does dim gwaredwr i helpu gyda'r byd, ond mae yna waredwr yn ni. A mae'n wir yn dywe. Ni'n codi yn y bore, ni'n gwyddio, ni'n troi at yr arglwydd, a ni'n gallu gofyn, o Dduw, bendithiau'r dydd yma, cadw fi yn y dydd yma. Mae Duw yn ateb yn gwyddio ni, ac yn helpu ni. Weithiau mae gwrthymder, ond yn y gwrthymder, fe welwn ni cymorth hefyd a tangnefedd. Ac mae'n wir. Ac weithiau dyn ni falle yn meddwl, achos dyn ni gyda disgwyliad anghywir, o, dwi eisiau heddwch i gyd. Nid felly yw'r byd yma. Ond fe gewch chi profi heddwch a tangnefedd yng nghanol y storm. A hynny yw y gorau byd yma mewn gwirionedd. Mae nefoedd, diolch am hynny. Ond yn y byd yma, lle anodd, mor tymheslog yw y byd yma. Lle anodd yw y byd yma. A mae'n ddigon bod Iesu yn y llong. A mae'n ddigon bod Iesu o bryd i bryd yn codi ac yn dweud gostega ddistawa. Diolch am hynny, gyfeillion. Diolch am hynny. Diolch bod Duw gyda chi. Diolch bod Iesu Grist yn y llong gyda chi. Diolch am hynny. A cofiwch hynny. A i chi fod yn ymwybodol o cyd-destun. Dych chi fel y disgyblion yn y llong hynny ar môr Galilea. Storm yw'r byd yma. Storm yma. Mae yna amser o bryd i bryd. Mae'n dawel, ond ddim am hir. Mae'r gwynt yn codi to. Ac yn aml iawn, storm yw'r byd yma. Y peth pwysig yw bod Iesu Grist yn y llong gyda chi ac yn gymorth i chi. Ond mae un peth arall mae rhaid angen sôn amdano. Treialon arbennig Iesu Grist. Nawr, fe welwn ni bod Iesu Grist wedi profi'r holl dreialon yma. Gwendwch ar Hebreaid 4:15. Canes nid oes i ni a'r chorffeiriad heb fedru cyd-ddioddef gyda'n gwendid ni, ond wedi ei demtio ym mhob peth yr un ffunud a ninnau, eto heb bechod. Allwn ni restru rhai o'r pethau bod ei profi bod yn bell o'i gartre, gwrthwynebiad, dirmig, cystydd, unigrwydd, bradychu, dioddef y marwolaeth a llawer mwy. Mae Iesu Grist wedi profi pethau yma mewn modd eithaf hefyd, yn profi mwy o'r dioddefiadau yma na ni, yn profi mwy o'r diafol na bydden ni. A mae hynny'n gysur i wybod bod e wedi profi y pethau yma. A mae yna gymdeithas ei dioddefiadau fe yn y profi yma. Wrth i ni wyddio yn y bore, wrth i ni ddod at y Iesu, dyn ni ddim yn dod at gwaredwr sydd byth wedi profi beth ni'n profi. Beth yna beth od bydde fe? Os ni'n dod at Dduw a gwaredwr sydd ddim yn deall yn sefyllfa ni. Ond mae Iesu Grist yn eras wedi bod i'r byd yma yn deall yn sefyllfa ni, ac pa byd yn ni'n torri'n calon, dych chi'n teimlo presenoldeb sydd yn deall. Ac yn gweud wrthoch chi, dwi'n gwybod. Mae'n anodd. Ond mae'n dweud hefyd, edrychwch i fi. Ond mae mwy na hyn. Bod dioddefiadau Iesu Grist yn gysur i ni, wybod bod e'n deall ein sefyllfa ni. Mae mwy o gysur yn pwrpas ei ddioddefef. Achos iddo ddioddef canlyniad ein pechod ni. Dyma pwrpas y dioddef reit o'r dechrau. Mae'n dod i byd yma, nid jyst Calvary, reit o'r dechrau. Mae'n dioddef. Mae'n dioddef yn y ardd Gethsemane hefyd. Mae'n dioddef ar y groes, ond yn arbennig ar y groes. Fyna oedd canol y dioddef, allech chi weid. A fyna mae'n dioddef canlyniad ein pechod ni, dyfodol ein pechod ni, a pwysau ein pechod ni. Ac hwn yw'r cysur mawr yn y diwedd, pryd mae bywyd yn dod i ben, beth ych chi eisiau gwybod ar ddiwedd bywyd? O, mae bywyd yn anodd, mae sawl peth yn digwydd i fi. O, beth ych chi eisiau gwybod ar ddiwedd bywyd? Bod eich calon chi'n saff, bod eich enel chi'n ddiogel, a bod Iesu Grist wedi'ch achub chi. Dyna bych chi wir eisiau gwybod.
Pryd mae'ch awr ola chi'n dod, a ydych chi falle gyda cyfle i feddwl, ar beth ydych chi'n pwyso? Ydych chi'n pwyso a dioddefiadau Iesu Grist, bod wedi derbyn cos pechod a dyfodol ein pechod ni a pwysau ein pechod ni ar y groes. Fe gymerodd cosb y gyfraith yn erbyn pechod yn ein lle. Oherwydd chi'n gweld mae sawl agwedd i'r pechod yma. Mae pechod yn gwneud bywyd yn ddigalon ac yn anodd. Mae byd yn anodd. Mae diafol yma, neu pethau'n waith, ond peth mawr a pechod yw hyn. Mae pechod yn dod â digofaint ac gyda damnedigaeth. A hwnna yw y peth mawr. Mae yn lle anodd, ond mae'n llawer gwaith os nad ni'n nabod Iesu Grist. A bod ni'n nabod nid jyst mewn bywyd, ond mewn tragwyddoldeb ac mewn marwolaeth ac yn yr awr ola hynny, bod chi yn nabod Iesu Grist. A fel mae'r arglwydd yn gweud yn y adod yma, fel y caffech tangnefedd ynof, yn Iesu Grist, mae tangnefedd. Ynddo fe y gewch chi tangnefedd. Os gredwch chi yn fe, mae e'n dioddef yn fawr i chi cael tangnefedd mawr. A mawr fydd y tangnefedd. Mor fawr fydd y tangnefedd. Lle hamddenol, wedyn ni, lle pleserus. Ond nid yn hamddenol fel y byd, fel mynd ar gwyliau, ond yn hytrach hamdden yr enaid. A hapusrwydd yr enaid. Diogel, goleini, gras, sancteiddrwydd, a'r holl bethau hynny mae'n calon ni yn deheu amdano fe. Mae pechod yn tynnu ni lawr, ond mae Duw yn codi ni, yn darchafu ni fyny ac yn bendithio ni. Bendith yr enaid, gyfeillion, bendith yr enaid. Pechod yn felltith yr enaid, ond mae Duw, trwy Iesu Grist, trwy yr efengil, yn codi'r enaid ac yn codi'r enaid i'r nefoedd. A tangnefedd mawr. Tangnefedd Duw. Tangnefedd y nefoedd. Duw ei hunan. Pwy yw y tangnefedd? Beth yw y tangnefedd? Teimlad yw e? Na, mwy na hynny. Iesu Grist yw y tangnefedd. Fe ei hun. A wrth i ni brofi fe, ni'n profi Duw a tangnefedd a mawredd Duw. Ac bod yna treialon diri yn y byd yma, diolchwn am y dioddef y groes y Calvary. Dyna chi mor trawiadol yw y peth. Bywyd o diflastod, dioddef treialon. Ac mae Iesu Grist yn dod i'r byd yma, ac yng nghanol y tywyllwch yma, mae'n cymeryd cryfder pechod a cryfder y digofaint, ac yn profi'r peth, ac yn hachub ni, ac yn ein golchi ni, ac yn ein cyflwyno ni i'r tad. Yn delio, fe bethau mae'n reit lawr i'r ddeiar, reit lawr i dywyllwch y byd yma, ac yn delio ar broblem, ac yn codi ni mas. Dyna beth yw buddugoliaeth yr efengil. Fel mae'n dweud yn yr adnod yma, eith'r cymerwch gysur. Mae fi a orchfygais y byd. Orchfygais y byd. Gyfeillion, credwch y peth. Credwch yn Iesu Grist. Credwch y peth. Profwch y peth. Byddwch gadwedig ynddo fe. Odi, mae bywyd yn anodd. Ac yn sicr y bydd ond mae gras. A mae creawdwr y byd yn fodlon helpu ni. Ac yn fodlon bod yn y llong gyda ni, ac yn fodlon siarad oso ni, ac yn helpu ni trwy y môr yma. Ond yn fwy na hynny, mae e'n fodlon cadw ni yn dragwyddol ac dod â ni i bresenoldeb y tad ac i fod gyda fe. A diolch bod ni'n dianc o'r lle yma, na chi beth arall. Os hwn oedd y dyfodol, wel, does dim llawer o beth nagos. Bod bywyd y Cristion yn gallu profi bendith anodd
anodd yw y byd yma. Ond diolch bod Iesu Grist yn ein hachub ni allan o'r byd pechadurus yma. Ac yn ein sefydlu ni mewn byd o gyfiawnder a tragwyddoldeb. Hwn yw ein sefyllfa ni. Nid sefyllfa catalog o dreialon mewn gwirionedd, bod hynny'n wir. Mae'n helpu i wybod hwnna sydd yn gyffredin. Hwnna fydd eich profiad chi. Ond nid hwnna bydd eich bywyd chi yn hollol, ond yn hytrach hwn sydd yn mewn gwirionedd yn wir amdano chi yw taw bywyd a gras a chariad fydd eich profiad chi. A mae Iesu Grist yn barod wedi'ch achub chi ac yn dod â chi allan o'r byd. Mae yn y broses o wneud hynny. A diolch am hynny. Mae fel bod y Cristion yn edrych i fyny a gweld y gogoniad. Mae'n dal yn y byd. Mae'n dal yn dioddau. Ond mae'r cyfeiriad yn galonogol ac yn dda. Gadewch i ni buddio. O Dduw, dyn ni'n diolch y bod yn efengil yn y byd yma. Diolch o Dduw am holl wireneddau y gair a geiriau Iesu Grist. Diolch am y fuddugoliaeth. Diolch am y cydymdeimlad hefyd sydd yn y gair. Bod Iesu ddim yn cyrraeddu ni am teimlo digalondid y byd, ond yn hytrach yn ein codi ni ac yn hannog ni i edrych iddo fe ac i fod yn amyneddgar, i fod yn ffyddlon ac yn mewn cyfnod o byr amser y fyddwn ni gydag fel mae rhai yn barod wedi mynd i'r lle hynny, wedi ymuno gyda'r gweredwr. Yn fuan iawn, byddwn ni hefyd, ddim yn hir iawn, rhai blynyddoedd ar y mwyaf. Fe fyddwn ni gyda'i ef yn y gogoniant ac yn y tangnefedd. Amen. Wel, gadewch i ni ganu i'n hemyn ola, 195, welen sefyll rhwng y myrtwydd. Gadewch i ni'n sefyll.
Eithir I hwn a ddichon eich cadw chi yn ddigwymp, a'ch gosod gybron ei goniant ef yn ddifeus mewn gorfoledd, i'r unig ddoeth ddiw yn eich awdw ni, y bydd y gogoniant y mawredd, gallu ac awdurdod ar awr hon ac yn dra gywydd. Amen.